ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯒꯨꯋꯥꯍꯥꯇꯤꯒꯤ ꯄꯅꯤꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯅꯤꯔꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯁꯦꯝꯖꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯄꯅꯤꯔꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯦꯞꯁꯤꯀꯝꯒ ꯊꯣꯡꯂꯛꯑꯒꯦꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯒ꯭ꯔꯥꯏꯟ ꯇꯧꯊꯣꯛꯑꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯒ ꯁꯤꯡꯒꯔꯥꯒ ꯀꯆꯣꯔꯤꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤ ꯕꯣꯡ ꯕꯣꯡ ꯁꯥꯔꯦ ꯕꯣꯡ ꯕꯣꯡ ꯁꯥꯔꯦ Jangan parah ya. Tuh. Ma'am singra sajjarage singra do chutney do moyam sa purakta. Nong tane ha. Kaya akam mo. Bông nó gạo Siga jira sina garam masala sina dalchini sina sangoma phamba dai se tomato mana nushire mana paneer sanga ude bida hapte minatra gas muthalani adugagi sangom phone se hapani du loyaga si se hapani